Legenda Konfederacji Warskiej w Wielkopolsce, nie podtrzymywana jednakowoż przez samych Wielkopolan, ani mniej, ani więcej, tylko sam Wielki Morawski. Wielki albo mały, bo rodzina Morawska jest wielka i szlachetna, a ten, który zdobył sobie sławę w Wielkopolsce, pochodził z rodziny małej i chyba nawet nie szlacheckiej, choć do herbu i szlachectwa się przyznawał. Był rzeźnikiem w Gnieźnie, twierdził, że ze zubożałego szlacheckiego rodu pochodzi i wynalazł technikę alkoholową, czyli jak pił, to bił. Powiadam zawsze, że Rosjanie poznali się na tym, potrafili zastosować odpowiednią kontrmetodę. I dlatego Konfederacja Barska w Wielkopolsce ostatecznie upadła. Gawenda szlachecko-rzeźnicka o Morawskim. Miał w piastowskim gnieździe gnieźnie pan Morawski rzeźnie niezłą, lecz chciał zawsze służyć w jeździe, bo się brzydził zwykłą rzeźnią. Mawiał do niej sam burmistrz Gnieznajek Morawski, myśl to szczęśnie, dla rzeźnika dobra rzeźnia, popij sobie, to ci przejdzie. Więc popił Morawski morowo, popił morowo i zawodowo, popił łeb burmistrza zakropił i znikł w lesie głębokim stuprocentowo. Tak raz sprawnie zawsze w paszczę uczuł militarne dreszcze oraz powołanie straszne, by przydzwonić komuś jeszcze. Więc gdy w Polsce ruskie pyski ujrzał, myśl go wzięła chytra i poczuwszy ciężar misji, chwycił pióro i pół litra i popił Morawski morowo, popił morowo i zawodowo, popił mocno, fajno oraz fest i napisał manifest ten słowo w słowo. Kto najświętszą pannę kocha i narzędziem ostrym macha oraz pragnie podpaść trocha osobistym wrogom lacha, niech gna głuchych lasów gmachy, ze mną łącząc się bez strachu, niech pod pachę weźmie flachy, więc albowiem lachu braku, że pije Morawski morowo, pije morowo i zawodowo, pije jakby pije, pobije i na łeb i na szyję stuprocentowo. Zebrał chętnych, szedł manowcem, marszem mylnym i pospiesznym, zwił pod żninem, pod wągrobcem, pod mogilnem i trzemesznem. Krył się zmyślnie, lecz wiedziano w okolicznej okolicy, gdy w powietrzu wyczuwano lekki powiew śliwowicy, że to pije Morawski morowo, pije morowo i zawodowo, pije jakby pije, popije i na łeb, i na szyję stuprocentowo. Tak historii drgnęła szara, wymiatając aż do czysta, i nie znalazłbyś Moskala, nawet i dla towarzystwa. Więc Morawski chcąc je znaleźć, wpadł do karczmy wrzeszcząc: szalom, najpierw życie wina nalej, potem nadaj psom Moskalom. Gdzie pije Morawski morowo, pije morowo i zawodowo, pije karczmie koło Mosiny, pije, aż będzie siny stuprocentowo. Że pospieszył bez przebrania, Moskwa przyszli też z grzeczności i go wzięli do Poznania w stanie jasnej pomroczności. Tamże przy użyciu łoma chcieli czynić mu wymówki, szczęściem ta szpielana żona dwie posłała mu piersiówki. Więc popił Morawski morowo, popił morowo i zawodowo, popił, skropił, przydzwonił, miasto Poznań wyzwonił stuprocentowo.
Wyzwoliwszy już na kacu, odbył tryumf, okazały wirat, krzyczał tłum na placu, damy mdlały i szalały, zwłaszcza żona kasztelana, będąc nieco zasłużoną, siadła mu na kolana, szepcząc pro publico, bo kasztelan człowiek łaski popił, zanim mógł popić Morawski. Popił Morawskiego, zaprawił i Moskalm odstawił w celu odbytku. Na Syberniu jest Katynka, no Katynką Daszek łaski, a w Katynce u kominka wysuszony pan Morawski w stanie skrajnej abstynencji oczekuje od narodu wsparcia w płynnej konsystencji, abyśmy ujrzeli znowu, jak bije Morawski morowo, bije morowo i zawodowo, bije, jak wypije, pobije i na łeb i na 100%.